Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Боевое братство без границ аан дойдутааҕы пуонда саха волонтердара хамсааһыҥҥа байыаннай дьайыы кыттыылааҕын кэргэнэ диэн мэтээлинэн наҕараадалыырга кубуота көрдө. Быйыл Чурапчы улууһугар сүөһү эбиэ аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ үлэ таһаарыылаахтык барар. Оҕону ойуулуур-дьүһүннүүр искусство кэрэ эйгэтигэр сыһыарар инниттэн Тааттатааҕы хартыына галереята төрдүс сылын айар сынньалаҥы тэрийэр. Боевое братство без границ аан дойдутааҕы пуонда саха волонтердара хамсааһыҥҥа жене участника СВО мэтээлинэн наҕараадаларга кубуота көрдө. Бу мэтээлинэн волонтердуур, дьоҥҥо көмөлөһөр, байыаннай дьайыы кыттыылааҕын кэргэнэ наҕараадаланыан сөп. Онон улуус дьаһалтата тустаах докумуоннары саха волонтердара хамсааһыҥҥа ыытыан сөп. Онуоха кандидат волонтерскай ыстааһа биир сылтан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Хадатаайыстыба докумуоннарын бу сыл атырдьах ыйын бүтүөр диэри туталлар. Алтынньы бастакы күнүгэр диэри социальнай көмөнү ылыыга сайабылыанньа хомуллар. Докумуон государственнай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр элбэх өҥөнү оҥорор киин офиһыгар биэриэххэ сөп. Чэпчэтиини туһанааччы көмөнү ханнык көрүҥүнэн ыларын бэйэтэ талар, уу харчынан эбэтэр аһынан-таҥаһынан, эминэн, томунан ылыахха сөп. Маны тэҥэ социальнай көмө санаторийга толору эмтэниини ааһарга, куорат иһинээҕи уонна чугаһынааҕы хайысханан босхо сылдьыыга ананар. Чэпчэтиилээх категорияҕа Аҕа дойду Улуу сэриитин, байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ, доруобуйатынан хааччахтаах уонна радиацияттан эмсэҕэлээбиттэр хапсаллар. Сонуну салгыыбын ааспыт суукка иһигэр биир ойуур баһаарын Мирнэй оройуонугар буллулар. Итини тэҥэ ааспыт сууккаҕа икки аҥар гектар иэннээх сиргэ икки уот туруутун Мииринэй уонна Өлүөхүмэ оройуонугар умуллардылар. Бүгүҥҥү күн туругунан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сэттэ ойуур баһаара Бүлүү, Кэбээйи, Ленскэй, Мииринэй, Өлүөхүмэ оройуонугар күөдьүйэр. Баһаары бохсууга 432 киһи, 4 единица техника үлэлиир. Бу сааскыттан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 511 айылҕа баһаарын умуллардылар. Ол иһигэр ойуур пуондатын сиригэр-уотугар 315 ойуур баһаара умуруорулунна. Быйыл Чурапчы улууһугар сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ үлэ таһаарыылаахтык барар. Ол курдук күөх үүнүүнү, туораахтаах бурдугу ыһыы, сиилэстээһин, сүөһү, сылгы кыстыгар төһүү буоларын өйдөөн, сылтан сыл хаһаайыстыбалар бу хайысхаҕа ылсан иһэллэр, Анна Семенова кэпсиир. Чурапчы улууһа төһө да урут-уруккуттан кураайы сирдээх-уоттаах буоллар, хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи иитиигэ мэлдьи республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх. Маныаха улуус туруу үлэһит дьоно оттооһунунан эрэ муҥурдаммакка, сүөһү кыстыгар эбии аһылыгы бэлэмнээһиҥҥэ күүскэ ылсан үлэлииллэр. Быйыл 2300 га күөх ыһыыны ыстыбыт гектарга. Ол иһиттэн 394 гектары туорахтаах культура буолла. Быйылгы түспүт ардахтар оруобуна ыһыы кэнниттэн түһэннэр биһиэхэ туһалаах буолла. Ыһыылар барыта үчүгэй баайытык үүннүлэр. Кыра хаһаайыстыбалар сорохторо сенажты сылдьаллар билигин. Биир хаһаайыстыба сиилэстээтэ. Сиилэстээһининэн улууска биир улахан хаһаайыстыбалаах Данил Павлов дьарыгыран, быйыл 120 га сиртэн 1250 тонна сиилэс ылар былааннаах. Эбиэс Бииканы кытта булкаас, эбиэс Горову кытта уонна Соргу Судан гибрид диэн ыстыбыт. Билигин буоллаҕына тыһыынча тонна курдугу хомуйдубут. Сиилэһи пока бу иккис бааһынабыт буолар. Уонна билигин бүгүн маны бүтэрдэхпитинэ Төҥүргэс диэн Соргу Судан кыбый эбиэһи кытта ыһыллыбыт бааһынатыгар көһүөхтээхпит. Оттон Сылаҥ нэһилиэгэр 1993 сылтан тэриллэн үлэлиир Куоҕас бааһынай хаһаайыстыба Икки сылгы үөрүн таһынан быйыл төбөлөөҕүнэн тоҕуһунча хороҕор муостааҕы иитэр. Быйыл сир нүөл буолан, ыһыыта эмиэ куһаҕана суох түгүүнэн хаһаайын санаата бөҕөх. Былырыҥҥаттан ыла уолбар биэрэммин уолум дьарыгырар. Ыһыыбыт гаата биоһонга, онтон быйыл бу отутун ыһаатыарабыт. Онтон сүүрбэ гаа хынньана сатар. Ону таһынан оттон сүөһүбүт билим төрдүөн ааҕыы сылдьабыт. Бу курдук улуус салалтата нэһилиэктэри кэрийэн үүнүү хайдаҕын, туох кыһалҕалар, туох былааннар баалларын билсэн, кэккэ тэттик боппуруостары быһаарсан кэллэ. Мантан күһүн халлаан туран биэрдэр, үрдүк хаачыстыбалаах сүөһү аһылыгын хааччынарга үлэ барар. Анна Семенова, Петр Толстоухов, Чурапчы. Национальнай библиотекаҕа улахан өрөмүөн бара турар. Биригээдэлэр эргэ билииккэни ылан, истиэнэтин ыраастаан, сантехникатын көтүрэн, керамогранит тэлгээтилэр. Кирилиэстэри кырааскалаатылар уонна эмиэ билиитэлэри уурдулар, түннүктэрин уларыттылар. Үһүс төрдүс этээскэ киирии сирин үрдүн оҥордулар, радиатордар кырааннарын уларыттылар, уотун-күөһүн саҥардан биэрдилэр. Онон былааннаммыт үлэ 90% оҥоһулунна. Аны киирии аан витраһын, дьиэ тас өттүн саҥардыы, онтон да атын үлэ хаалла. Иһит буоллаҕына эмиэ бу үһүс төрдүс этажка бу фойелар бааллар, улахан читальнай заллар. Онно эмиэ эһиил хачыта бар, 35 миллион. Онно эмиэ оттон проега туга сметата барыта оҥоһуллан турар. Онно эһиил онтон ол хаччы кэллэрэ эмиэ ремонтун саҕалыахпыт. Ол дизайны эмиэ Ольга Афанасьевна оҥорор. Оттон билигин уже саҕалаан эрэр. Бу сайын төһө да сөрүүн буоллар, кичэйэн көрбүттэр син биир оҕуруот аһын арааһын үүннэрдилэр. Дьокуускай эргин хаһаайыстыбалар сүнньүнэн Сайсары рыногар киллэрэн атыылаталлар. Оҕуруот аһын үүннэрии уонна батарыы туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Оҕуруотчуттар сыыс оту ылгаан, буорун көбүтэн, уунан угуттаан, күөх сайын устата соло булбаттар. Долина хаһаайыстыба оҕурсуну, томаты олордуоҕуттан төгүрүк 10 сыл ааста. Оччолорго биэс теплицаттан саҕалаабыта, билигин 25-кэ диэри тэнитэн өлгөмнүк быһар. 10 теплицаҕа зазуля, корнишон уонна стелла диэн суортаах оҕурсулары үүннэрэр. Стелла диэн оҕурсу суордун хаһаайыстыба төрүкү олордор. Бу биир теплица иэнэ 1 тыһыынча квадратный метрэҕэ тэҥнэһэр. Онтон ааспыт сайын бу долина хаһаайыстыба 60 тонна оҕурсуну быспыта. Иҥэмтиэлээх оҕуруот аһа баанай ырыынагар кырыы-кырыытынан анньыллар. Оҕурсуну киилэтин мөһөөх биэн солкуобай дииллэр. Кытарчы буспут помидор икки мөһөөххө ууруллубут. Моркуобу, сүбүөкүлэни хостоон икки мөһөөх 30 солкуобайга эргитэллэр. Хортуопуй эмиэ оччо сыаналаах, ону дьон талан көрөн ылан быстах сииллэр, тууһаан, тумалаан уһун кыһыҥҥа хаһааналлар. Я закупаю на осень все, и перцы, и цветную капусту, и брокколи капусту. Все это замораживаю. Мелкие помидоры тоже замораживаю. Оҕуруо да ханылааччыбын дэҥ-дэҥ. Наһаа нукта буолбата. Сөн тахаллабына диэн туох. Манна кэмайда чэпчэки от буолар. Натарий буллаана помидор, оҕурсу, моркуоп диэт. Оҕуруота. Салат иин оҥостор буоллаана. Оҕуруот аһын көрөр-истэр бөдөҥ хаһаайыстыбаларга көмө харчы түҥэтиллэр. Хортуопуйу биир гектарга олордорго 35 тыһыынча, оҕуруот аһыгар 45 тыһыынча бэриллэр. Уоҕурдууну булалларыгар быйыл 15 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. 61% хортуопуйга хааччынан олоробут, местный хортуопуйунан, уонна 35% оҕуруот аһынан диэн олоробут. Онтон Саюри круглогодичный теплица булана куорат тугун потребнаһын оҕурсууга уонна помидорга 25% диэн хот хайаан олоробут, мониторинг олоробут. Онтон 2030 сылга дылы ити көрдөрүүлэр барыта балтараа төгүл улахан буолуохтаахтар. Сайын устата 1300 гектарга дьаныһан көрбүттэрин балаҕан ыйыттан көхтөөхтүк хомуйан барыахтара. Оччоҕуна ырыынакка оҕуруот аһа өссө элбиэҕэ, баҕар сыаната намтыаҕа. Екатерина Мосова, Виктор Дичковскай, Дьокуускай. Бүгүн иккис Ыспааһап күнэ бэлиэтэнэр. Православнай итэҕэлинэн бу күн Иисус Христос үөрэнээччилэригэр илгэлээх быйаҥы бэлэхтээбит күнэ. Мантан сайын бүтүүтэ уонна күһүн саҕаланыыта диэн ааҕыллар. Итэҕэллээхтэргэ бу күн аҕабыыт малыыппа ааҕар уонна Дьон аҕалбыт араас фруктатыгар, оҕуруот аһыгар сибэтии ууну ыһан ыраастыыр. Күнү-дьылы билгэлээһин саҕаланар, хаһыҥ, күһүҥҥү тымныылар түһэллэр, айылҕа сыыйа-баайа кыһыҥҥы тутулугар киирэр. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин 19 үйэтээҕи таҥаратын дьиэтин сөргүтүү былааныгар киирэн турар биир иконаны великомученик Дмитрий Солунский диэн ааты иҥэрэн сылдьар иконабытын Айсен Сергеевич кулун тутарга бу сыл кулун тутарыгар СВО территориятыгар илдьэн патриархияттан анаммыт протоиерей Петр Гриценко диэн аҕабыыкка туттаран алҕата хаалларбыт. Саха номоххо киирбит снайпера Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Охлопков аатынан ыраах дистанцияҕа тыыга аһаҕас турнир Россия Федерациятын сэбилэниилээх күүстэрин чопчу тыыга бойобуой снайпинг дьиссипилиинэтин чөмпүйэнээтин статуһун ылыа. Бу туһунан Ил Дархан иһитиннэрдэ. Быйыл алтынньыга Дьокуускайга үһүс турнир ыытыллыа. Айсен Николаев күрэхтэһиигэ бэлэмнэниини бэрэбиэркэлээтэ уонна тэрийэр кэмитиэккэ сорудаҕы биэрдэ. Тэрийээччилэр этэллэринэн, күрэхтэһиигэ 200-тэн тахса киһи, ону тэҥэ Арассыыйа бойобуой снайпинг федерациятыттан уонна байыаннай судьуйалар кытталлара күүтүллэр. Оҕону ойуулуур-дьүһүннүүр искусство кэрэ эйгэтигэр сыһыарар инниттэн Тааттатааҕы хартыына галереята төрдүс сылын айар сынньалаҥы тэрийэр. Сиһилии биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Эҥин араас быһыылаах дьэркээн дьүһүннээх таастар бүгүҥҥү дьарык түмүгэр бэртээхэй оҥоһук буолан тахсыахтара. Оҕолор номнуо үс күн устата үс араас хайысханы боруобалаан көрдүлэр. Бастаан мин Хатыбылга сылдьыбытым, бастакы лааҕырым. Онтон Тулуйхаҥҥа сылдьыбытым, онтон манна сылдьабын. Керамиканан оҥорорго үөрэнним уонна маска уруһуйдуурга. Уонна бу клейынан хаандааны туудааны оҥорботоҕум. Бу оҥоро сылдьабын. Түөрт саастаахпар массыына уруһуйдуур этим, оттон сөбүлээбитим. Бэһэн баһарбытым манна кэлэрбэр. Үчүгэй диэн санаабытым, онтон үчүгэй эбит. Уруйдаан, мин эйиэхэ түмүктүүр уон биирис ыстанан суолтатын арыйыам. Бу атааннаах, мөҥүөннээх, сытыы-хотуу, булугас өйдөөх, мындыр уол буолаҥҥын 12 тоскар тиийэн кэллиҥ. Бу куолаһы үгүскүт биллэҕэ буолуо. Манчаары оонньууларын ымыыта туллук чычааҕы саҥардыбыт Аля Захарова сайыҥҥы сынньалаҥын саҥа доҕотторун кытта айар мастарыскыайга астынан туран дьарыктанна. Биһиги сначала хартыынаны уруһуйдаабыппыт. Осенняя пора диэн аттаах. Үчүгэй баай онно былыттар бааллар, станциялар бааллар, сир баар ынырык интересный элбэх баай линия баар. Хас биирдии тааһы өҥүнэн дьүөрэлээн, силимнээн, ол кэннэ анал матырыйаалынан ыпсаран, баара-суоҕа балтараа чаас иһигэр көрүөхтэн кэрэ оҥоһук бэлэм буола охсор. Биһи ити маска биһи маннык тох домиктарга маннык тох оҥорбуппут. Аҥа ыйыллынар тох. Ити мозаикабын мин дьэбэр аҕалыаҕым. Ону мамабар бэлэхтиэм. Маннык кылгас кэмнээх айар сынньалаҥ туһата үгүс. Оҕолор ойуулуур-дьүһүннүүр искусство маастардарын үлэлэрин ыкса билсэллэрин сэргэ, хартыынаны көрөн олорон ырытар, өйтөн суруйар дьоҕурдарын сайыннараллар, уруһуйдуур сатабылларын чиҥэтэллэр, илиинэн араас оҥоһугу чочуйан, чугас дьоннорун үөрдэллэр. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Сонуммут инник көрсүөххэ диэри.